Vattene. Ah. Non è cattiva, te la disegnano. Ma perché tu sei il mio fidanzato? Io non posso fare dire quel che mi pare. Tu non tieni alcun diritto di domandare quando io esco dove vado, mio signore. Sì, signore, l'altra sera sono andata a passeggiare col sergente dei pompieri e devo dare conto a te. Eh, no, tu mi fa sta carità, mi fa fa, mi fa fa. Sì, ti dico stato zitto, ti sta zitto, ti sta zitto, ti sta zitto e mi fa fa. Ah, e mi sono sfogata, glielo dovevo dire, va bene. Stanotte ti sognerò, mi piace. Ah, come dite? Non tocchiamo quest'altro tasto? Sei geloso do studente che stai rimpetto? Quel ragazzo che ti stima e ti rispetta non ci viene a casa quando ci stai tu. L'altro giorno mi ha portato due cappelli e un vestitino, tu sta roba me l'hai rubata e perciò non mi ha scocciato. Eh, no, tu mi fa sta carità, mi fa fa, mi fa fa. Si ti dico stata zitta, sta zitta, sta zitta, sta zitta e mi fa fa. Ah, io lo amo, ma quello è troppo geloso, non si sopporta. Non si sopporta più, come devo fare? Ah, che mi importa della gente che vede questo? Va dicendo che io sono scontigliatrice. Tu e loro vi dovete fare capaci che una donna quel che vuole, quello fa. Io non faccio la sbrigiosa, no, ti dico tutto cose. Quando poi saremo sposi, non ti dico niente più. Eh, no, tu mi fa sta carità, mi fa fa, mi fa fa. Si ti dico stato zitto, ti sta zitto, ti sta zitto, ti sta zitto e mi fa fa. Eh, no, tu mi fa sta carità, mi fa fa, mi fa fa. Si ti dico stato zitto, ti sta zitto, ti sta zitto, ti sta zitto e mi fa fa. Ah!